Helo bawb, croeso nôl i'r sianel. A na fideo heddiw, dwi ddim yn ddangos mannau twristiaeth fel arfer. Gan dwi'n yn maes awyr rwan, ond byddai'n dweud popeth am fy mhrofiad o fyw mewn Airbnbs yn unig dros 2 blynedd ddiwetha. Hefyd, byddai'n dweud y ffan dwi'n yn dal i fod eisiau parhau ar ffordd hon o fyw. Os ydych chi'n ystyried bod yn ddigidol a crwydrol neu syml yn caru teithio, neu os ydych chi'n meddwl sut beth i'w byw heb gatref corfforol, mae'r fideo hwn i chi. Yn canta, un o'r manteisio mwyaf o fyw mewn Airbnbs yw'r flexibility, yn gallu newid y ddinas neu wlad pryd bynnag yn dymuno heb orfod poeni am contracts contract rent hydmor, ac hefyd mae heb commitment. Mae hyn yn rhoi heridydd i mi i arhwylio lleoedd ar bob amser dwi wedi y breuddwyd am weld ym hwn. Hefyd, dwi'n meddwl bod yn wahanol i westai mae'r Airbnbs dwi wedi dewis wedi cynnig catreini fan hyn. Efo'r hegyn wedi hyfarparu yn llawn o mannau cyfforddus i ymlacio rwy'n ni'n gallu byw fel y lleolyn ble bynnag yr oeddwn y lle. Mae hyn yn gwneud arhosiad hir llawer mwy croesawgar na gwestai as usual. Drwy'n aros mewn Airbnbs gallwn hefyd weld sut mae pobl yn wlad hon o byw, beth yw'r arferion a pethau newydd yn y gegin hefyd, yn y tŷ, etc. Gyda fy mod yn gweithio bell, mae'r gallu newid o ligfa heb effeithio ar fy productivity yn bwysig iawn. Diwedd fy myfyfwyr byth yn gwybod pryd dwi wedi symud gyda'n mod bob amser yn bresennol yn y dosbarthiadau heb unrhyw wahaniaeth. Ond hefyd, i'r anfantais yn unig yw pam fod y Wi-Fi yn y lle yn wael, ac mae hynny'n digwydd yn aml yn ofnadwys. Dwi'n just hate it. Mae llawer o berchenogion yn rhoi Wi-Fi hrata, ac mae rhai hyd yn oed yn dweud bod y lle weithio yn y tŷ, ac pan fyddwch chi'n edrych mae lle weithio, dwi'n meddwl bod yn hosib aros wedi eistedd am 8 awr yn y dydd. Ac wrth gwrs, dyw ddim popeth yn berffaith. Mae'r heiriau fel y restrictions a mae rhai Airbnbs yn ei gosod fel peidiwch dderbyn ymwelwyr ac etc. Ond gwaith yn yr eiriau hyn, mae'r manteisio yn gorbwyso'r anawsteriau i mi. Mae'r hyd i mi i ddewis ble i fyw, ble i mynd, ble i aros, am rhywaith o brofiadau, ddim yn cofio geiriau, hawddau'r swyd o'r gynnal fy'n fwrdd o fyw tra'n gweithio fel rhesymau pam byddwn parhau fyw mewn Airbnbs, ac hefyd pam dwi'n hoffi fyw fel hwn. So, felly,
fideo mae fideo ddim yn hir hwn, ac beth ydych chi'n feddwl, a ydych chi'n ystyried a byw fel hyn? Gadewch eich barn isod, byddwch chi'n wrth y modd yn clywed eich barn ac yn ateb ei cwestiynau. Oes ydych chi'n wedi mwynhau'r y fideo, peidiwch yn anghofio rhoi'ch like ac tanysgrifio i'r sianel am fwy o anturiaethau fel hyn. Ac dyna tro nesa efo fwy o anturiaethau fideau. Hwyl fawr, tara!